Ahí está el otro ventilador. Ya está listo. Uno es para la luz. Este es para la luz. Y este es para apagarlo o darle más. Usé la base del ventilador viejo. Estaba muy bien. Y ahí está. Gloria a Dios, aleluya. Ahí quedó el trabajo. 2 horas me llevó para instalarlo.